Bon bini, miembronan di prensa, masha danki pa atende e conferencia di prensa aki. Mi nomber ta Ivan Diaz, mi ta miembro di un banda ta haci musica na Aruba, e banda ta yama Acustica. Eigenlijk nos kier a invita tur hende participa na un iniciativa cu nos a tuma en conhunto cu otro artistanan kinan na downtown. Nos a crea e evento ta yama Downtown, sorry, ta tuma luga na Downtown y e ta yama e Symphonic Canvas. Nos a forma un comision e conforma pa diferente artistanan unda cu nos ta bay expone diferente tipo di arte. Na e caso aki e ta bay ta hunto musica, pintamento cu arte audiovisual y tambe mixologia pa nos asina por expresa un yamado pa diferente artistanan tambe join unda nos ta bay tin un evento hopi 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 especial pa no cu e objetivo principal di trece na downtown e area di downtown un un atmosfera diferente ofrece e laga hende sa tambe di di diferente conan cu ta cu ta going on. Mi kier a just laga sa cu e evento e ta bay tuma luga e dia 31 di mart ocho or di anochi e ta un diabierna. Ta hopi importante pa menciona e hende cu cu ta conforma e comision. Comision ta wordo confirma pa Maria Angelica Gil cu ta tambe cantante di e banda, mi persona cu ta percusionista, tambe e artista ta yama Erika Moran cu ta bay haci e live painting en conhunto cu e musica, tambe e sketch ta bay join nos cu e pida di tecnologia audiovisual y tambe ta bay tin un scol di mixologia ta yama Botanica, e ta bay expresa su mes tambe cu beverages y cocktails. Ke men nos ke nos ke invitá e komunidat pa tuma kontakto ku nos. E telefon ta seis nuebe nuebe kuatro uno sero dos. Tambe lo por hasié via e Facebook, e nos página Acústica, e ta A C U S T I C A, Acústica, gewoon na Facebook, einan via Messenger bo por kontak nos pa tickets. Ta importante pa laga sa tambe ku e ticketsnan ta available. Paso e ta den un galeria di arte chikito, anto tin limited, limited, limited spaces, so to say. Ta bai tin private parking tambe, e evento ta den air conditioning. Anto nos kier a tuma e oportunidad pa invita boso bin join, bin join dia 31 di mart e Symphonic Canvas, hosted by Erika Moran como artista, Acustica como banda y Botanica Como mixologist y tambe sketch como pita di arte audiovisual. Masha danki. Bon tardi televidentenan, danki na miembronan di prensa presente. Mi nomber ta Mary Ann Falconi, mi ta gerente General Manager di Impact Hub Aruba. Pa nos di Impact Hub Aruba ta nos ta sumamente orguyoso di por contribui na e iniciativa akinan mirando cu aña pasa conhuntamente cu propietarionan di e area di Weststraat nos a forma un comision unda cu nos a diseña un framework pa asina yuda stimula e area di downtown specificamente den Weststraat pa rebiba e area akinan. Nos tur conoce e historia di Weststraat y aña pasa na Dia 30 di òktober tabata tin un evento hopi grandi unda ku e éksito nos por wak awe di e evento unda ku metanan wòrdu kumplí unda ku otro personanan ta tuma inisiativa pa kontinuá ku e framework akinan den nan propio forma, den nan propio manera ku nan propio ideanan pa asina kontribuí na engrandesé i revitalisá downtown Oranjestad. Nos den Impact Hub nos ta kere den Kolaborashon, nos ta kere den support otro, spesifikamente na spesifikamente inisiativanan ku ta bin di personanan ku e amor i e pashon pa arte i mirando e kambionan tambe ku nan ta wak ku nan kier trese pa e área di Weststraat i tambe duna nan granito di anera di arena. Nos ta sumamente kontento. Di por ta parti di e proyekto aki i nos ta deseá organisadornan tur klase di éksito. Mi ta spera ku di bèrdat ku esaki ta e promé for di hopi i nos ta spera ku e no ta keda kinan so i ku pronto tambe tin mas personanan ku ta interesá den hasi mesun kos i ku nos por amplia. Tipo di eventonan aki no solamente keda den Weststraat so, pero cu nos por bay mas parti den Oranjestad, asina contribuyendo cu un revitalisacion total di Oranjestad. Masha danki. Un invitacion un bia mas na den tickets, kini pa ultimo dianan pa compra ticket, asina. Ok, bon ainda nos tin tempo, e evento ta pa dia 31 di maart, nos tin un pre-sale. E pre-sale di e ticket e ta na un valor di 50 florin. E fondonan di e ticket aki nan ta bay wordo destina basicamente pa cubri e costonan y tambe ta bay tin un donacion na un fundacion. E di laster dia eigenlijk ta ora ta sold out. Awor aki nos tin mas o menos 20 reservations, ke men tin ainda un plaats pa 30 hende mas pa nan tuma contacto cu nos. E invitacion ta pa dia 31 di maart, 8 or di anochi, bin join, pero please, si bo ke join e experiencia y movimiento aki, please contact nos prome pa ensure cu bo tin bo, bo tin bo, bo tin bo lugar available. E ta bay tuma lugar na Harbor House, na edificio, na Galeria di Arte numero 15, e ta na ground floor, net dilanti di e parking, asina bo drenta Weststraat, e ta e prome parkeo available. Ta bay tin air conditioning tambe y ta bay tin un ambiente hopi gezellig pa tur e personanan cu ke acompaña nos na e anochi especial aki. Un biaha mas, masha danki pa e medionan di prensa y very much looking forward. Let me call you welcome, welcome to my island. We say Bon Bini, so put on your douchey smile. While we say Bon Bini, Curacao, Bon Bini, Maraca dushi Corsou. Esta Bon Bini, Curacao, Bon Bini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao, Curacao, Bon Bini.